Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te bebon lok, icche ekkan toma idu gom somachar age. Se somachar an ei video bot mui degem ba hoi dim tomare. Hintu se agedi tomare ekka hujuli gurim, tumi hamakkai gurinei first time jani icche do channel lot, ekkena channel lot gurinei subscribe guri do. Aro ei video bo tumi sej obdi hamakkai gurinei seba, gom pele mayan like, comment, share guri diba hamakkai gurinei. Te se loge iyano hom, je nahi ebo song interview series un tumi no so, tumi hamakkai gurinei siyo goi. Karon mui loyong Dangubi Tuina Chakma, Dangubi Puja Chakma, Dangu Puttinglo Chakma, Dangu Clinton Chakma, Dangu Hiramoy Chakma. Tara interview ani mui already release guri poriyong. Tar poredi aro bagi age artist loi se interview ani tumi sei peba. Senotte tomare mui bare bare hujuli gurim, hamakkai gurinei se video un siyo goi. Link ani mui ei video bo description ot di dim. Te bebon lok, ikko nuo gaan ejer. Se gaanno nangan olode Mor Sobon, tar mane My Dreams, Ingreji Mera Sapna Hindi di, thik age? Tar mane romantic gaan ibe. Te actor bo hintu nuo actor ibe, first time te launch olode, ta nangan olode Dangu Rangachan Chakma. Te actress olode Dangubi Nandita Chakma, tumi agedi siyo ta gaan ikko Noni Noni gurinei, opposite Dangu Priyadarshi Chakma loi te gocche mane. Thik age? Te gaanno giyonne olode, gaanno giyonne olode Dangu Puttinglo Chakma, jar nahi mui interview mane ingle recently mane release gocchong, tumi hamakkai gurinei seyo, je nahi no sode oi, ei video description ot hamakkai gurinei di dim. Tar poredi female singer olode Dangubi Pinky Chakma. Gurinei mui dol piyong gelle barot, Monane Hoye se gaanno, The Traveler Nixie channel ot upload oyede, se gaanno tumi hamakkai gurinei seyo goi. Plus mui review yo di dong, mane se video bo tumi sei pariba goi, thik age? Te aja gorong mui hamakkai gurinei ei gaanno dol obo, mui sini no pang, hintu mui mone gorong gaanno hamakkai gurinei dol obo, romantic gaan. Te videography gocche honna, videography gocche olode Dangu Firoz Chakma. Direction choreography olode Dangu Antor Chakma. Ikke hoidong shooting hudu oye. Te shooting oyede olode Meghalayat. Meghalayat oye mane tar mane dol dol scenery hamakkai gurinei sei pebong. Te nuo actor, te actress ekkena mane ekkena experience age, thik age? Te je nuo nuo, hintu tubu ekka experience age. Te mui mone gorong sangadik gurinei dol obo, thik age? Te Dangu Puttinglo Chakma, Dangubi Pinky Chakma tara giyon, Dangu Antor Chakma te choreography gorer, bekkani thik thak age, thik age? Te mui aja gorong sangadik gurinei dol obo, te tumi hamakkai guri juri do thakko. Te ei gaanno hobot release obo, ei gaanno release obode olode Antor Creations se channel ot mane tumi sei peba ei gaanno. Je nahi ebo song Antor Creations se channel ot tumi subscribe no goro de oi, sale tomare hujuli gurim daba daba jene je se subscribe guri debo, karon se channel ot de mane ei gaanno mane release obo. Te mui ei video bo description ot se channel or link an mui hamakkai gurinei di dim, tumi click gurinei jei pariba goi. Te mui teaser an homole nilibo, karon teaser an age ejede, teaser mane trailer ai. Full music video bo ekkena time lage, te age teaser nile, siyen homole release obo, siyen mui hoi dong mui. Siyen obode mane 28 May, icche olode mane 26 tarik, aro di din poredi, tar mane robibar, sombar, mongolbar. Mongolbare teaser an nigilibo. Iyan hintu tentative. By chance tumi no degede oi, time mui hobor no pang, binne o pare, belle o pare. By chance jani tumi mane no degede oi, sale hiju technical problem o pare, hintu hamakkai gurinei obar sujug age, sen olode 28 May, mane 28 tarigot. Te ikke full music video bo homole release obo? Basic common sense hoide mane 10 din ba 15 din poredi mane release oide ai. Te ikkunu no hoi Biju somoyo nei, Biju lokke eke hijicche hijicche guri mane release gocchon, thik age? Te ikkunu to Biju nei, sikke mane hijicche nei, traffic nei. Te atte guri nile eke, tubu mane oi mane at least 10 din ba 15 din hamakkai gurinei full music video sei pang gurinei mui aja gorong. Te bebon lok, ei hoborani iddur ei video bot, te juni gom peye de ei video sale ekka like, comment, share guri do, hamakkai gurinei share guri do. Ar judi first time iccho de channel lot sale duye gurinei ekkena subscribe guri do channel lot. Karon mui ei channel lot mui hiye guri dong, reviews video banang, ikko guri nuo nuo music video ole tara update di dong, interviews lo dong, ei polabot release gocchong, aro release guri dimi, biography banei di dong. Mui je gurong mane travel vlogs, siyaniyo mane tomare degang, okto live stream gorong. Te senotte bekkani mane mui mane tomare alsi no gore para guri mane jiddur parong mane mor jodok mane mor capacity age se onusare mui tomai mane content anibar try gorongor, anongor ba try gorongor ba ani them aro try guri them. Senotte please ekka dui gurinei subscribe goccho. Jai hok, bebon lok, lak pebong next video bot, se kom boccho no gome thakko, bye bye, take care.